Muy buenas chicos, os voy a hacer un resumen de cómo me fue el provincial. Para mí me fue bien, porque es la primera vez que voy. Bueno, pillé muchas palometas en la orilla que estaban a 5 o 10 metros, incluso a 3 metros de la orilla, y es que estaban muy cerca. Os voy a decir todas las piezas de palometas que pillé. Pillé 36 piezas de palometas. Lo malo es que no me dieron 5, pero me gustó mucho. Está muy bien. Y en la segunda manga pillé un jurel y también pillé un besugo de 19 centímetros. Me fue mal, porque lo que yo lanzo, que son 70, 80 metros, que es lo más que puedo lanzar, pues es lo máximo, pero es que eran muy pesados. En la primera manga eran 3 horas, en la segunda otras 3. Pero lo malo es que me tocaban un puesto, era en el dedo, en la primera manga, y luego nos teníamos que cambiar a los que nos tocara. A mí me tocó el C6, o sea, que estábamos al lado, pero no había tanto pescado. Bueno, en el siguiente vídeo os enseñaré los aparejos que utilicé. ¡Chao, chao!